Salut, c'est Cassosef de ton Vreli. Dans cette vidéo, lecture du chapitre de la nouvelle idole, dans la première partie d'Ainsi par les Zarathustra de Nietzsche. Il y a quelque part encore des peuples et des troupeaux. Mais pas chez nous, cependant. Chez nous, mes frères, il y a des États. L'État, qu'est-ce que c'est? Allons, maintenant ouvrez vos oreilles, car je vais vous dire ce que j'ai à vous dire de la mort des peuples. L'État, c'est ainsi que s'appelle le plus froid des monstres froids, et il ment froidement. Et le mensonge que voici sort de sa bouche. Moi, l'État, je suis le peuple. C'est un mensonge. Des créateurs, ce furent ceux qui créèrent les peuples et qui accrochèrent une foi et un amour au-dessus d'eux. C'est ainsi qu'ils servirent la vie. Des destructeurs sont ceux qui tendent des pièges pour des multitudes et les appellent l'État. Ils suspendent au-dessus d'eux un glaive et sentent appétit. Là où le peuple existe encore, il ne comprend pas l'État. Et il le hait comme un mauvais œil et comme un péché contre les coutumes et les droits. Je vous donne le signe que voici. Chaque peuple, par sa... Chaque peuple, je vous donne le signe que voici. Chaque peuple parle sa langue quant au bien et au mal. Le voisin ne la comprend pas. Sa langue, il se l'est inventée dans les coutumes et le droit. Mais l'État, lui, ment dans tous les idiomes du bien et du mal. Et quoi qu'il dise, il ment. Et ce qu'il possède, il l'a volé. Tout est faux en lui. Il mord avec des dents volées, lui qui mord si volontiers. Fausses sont même ses entrailles. Confusion des langues du bien et du mal. Ce signe, je vous le donne comme signe de l'État. À la vérité, c'est la volonté de mort qui indique ce signe. En vérité, il appelle les prédicateurs de la mort. Il naît beaucoup trop d'humains. Pour ceux qui sont en trop, on a inventé l'État. Regardez donc comme il les attire, c'est trop nombreux. Comment il les ingurgite et mâche et remâche. Sur terre, il n'y a rien de plus grand que moi. Je suis le doigt qui crée l'ordre, le doigt de Dieu. Voilà ce que hurle le monstre.
Et ce ne sont pas seulement ceux qui ont les oreilles longues et la vue courte qui tombent à genoux. Hélas, en vaut aussi aux grandes âmes, il susurre ces sombres mensonges. Hélas, il devine les cœurs riches qui aiment à se dépenser. Oui, vous aussi, il vous devine, vous, vainqueur du Dieu ancien. Vous vous êtes fatigué au combat, et maintenant, votre fatigue, de plus, sert à la nouvelle idole. Elle aimerait disposer autour d'elle héros et hommes d'honneur, la nouvelle idole. Il aime se chauffer au soleil des bonnes consciences, ce monstre froid. Elle veut tout vous donner, pourvu que vous l'adoriez, la nouvelle idole. Aussi achète-t-elle l'éclat de vos vertus et le fier regard de vos yeux. Elle veut se servir de vous pour appâter ceux qui sont en surnombre. Oui, il est vrai, on a fait là une trouvaille d'une diabolique habileté. Un cheval de mort, tout cliquetant des oripeaux d'honneur divin. Oui, l'on a inventé là une mort pour les multitudes. Une mort qui se vante d'être la vie. En vérité, un fier service rendu à tous les prédicateurs de mort. J'appelle l'État le lieu où sont tous ceux qui boivent du poison, qu'ils soient bons ou mauvais. État, l'endroit où ils se perdent tous, les bons et les méchants. État, le lieu où le lent suicide de tous s'appelle la vie. Regardez-les-moi, ces superflus. Ils volent les œuvres des inventeurs et les trésors des sages. Leur vol, ils l'appellent culture. Et tout leur devient maladie et revers. Regardez-les-moi, ces superflus. Toujours ils sont malades. Ils vomissent leur bile. C'est ce qu'ils appellent leurs journaux. Ils s'entre-dévorent. Ils ne sont pas même capables de se digérer. Regardez-les-moi donc, ces superflus. Ils acquièrent des richesses et en deviennent plus pauvres. Ils veulent la puissance. Et avant tout, le levier de la puissance. Ils veulent beaucoup d'argent, ces impuissants. Regardez-les grimper, ces singes agiles. Ils grimpent les uns par-dessus les autres et ainsi s'entraînent dans la boue et l'abîme. Tous, ils veulent accéder au trône. C'est leur folie. Comme si le bonheur était assis sur le trône. C'est souvent la boue qui est sur le trône. Et souvent aussi le trône sur la boue. Tous, ils m'apparaissent des fous, des singes qui grimpent, des surexcités. Leur idole sent mauvais,
ce monstre froid. Tous tant qu'ils sont, ils sentent mauvais, ces idolâtres. Mes frères, voulez-vous donc étouffer dans les émanations de leur gueule et de leurs appétits? Brisez plutôt les fenêtres et sautez dehors à l'air libre. Écartez-vous donc de la mauvaise odeur. Fuyez écartez-vous donc de la mauvaise odeur. Fuyez l'idolâtrie des superflus. Écartez-vous donc de la mauvaise odeur. Fuyez donc les vapeurs de ces sacrifices humains. Pour de grandes âmes, la terre est encore à leur disposition. Bien des endroits sont encore vides pour que viennent s'y établir les ermites, seuls ou à deux. L'odeur des mers tranquilles les entoure. Une vie libre est encore ouverte aux grandes âmes. En vérité, celui qui possède peu est d'autant moins possédé. Loué soit la petite pauvreté. Et là où cesse l'État, c'est là que commence l'homme, celui qui n'est pas superflu. Là commence le chant de ce qui est nécessaire, la mélodie unique et irremplaçable. Là où cesse l'État, regardez donc, mes frères, ne les voyez-vous pas, l'arc-en-ciel et les ponts du surhumain?